timucuha yesɛan lmeɛna. Ḥessiset tura i lexbar n lxir s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Laslama-nwen. Ila zik yiwen urgaz isem-is Ɛli izedɣen deg taddart n Budrar. Yesɛa taḥanut deg-s yettnuzu mačči kan lkettan d taḍuṭ, lameɛna at taddart tteklen fell-as diɣen i temɛict-nsen. Kul ddurt ad d-yawi ɣur-s akamyun iɛemren s zzit, s uyefki, s sskeṛ d lfarina. Yettawi-d kul ass si temdint deg luḍa lxebz, irden, lxeḍra d lfakya. Deffir kra n lweqt, Ɛli yuɣal yerbeḥ mliḥ, iruḥ ɣer Fransa, yeǧǧa yiwen ilemẓi d mmi-s n gma-s ad iɛass taḥanut-is mi iɣab. Lameɛna aqcic-nni ur iɣezzan ara. Kul ass yettaǧǧa taḥanut-nni deg ufus n gma-s amecṭuḥ, iwakken ad iruḥ ad ilɛeb deg lqahwa. Dɣa deffir kra n lweqt, tajra-nni texṣer. Mi d-yuɣal Ɛli deg Fransa, yufa aqcic-nni i yeǧǧa deg umkan-is yerwel. Iǧǧa ṭṭlaba tameqqrant. Ɛli iqḍeɛ deg yiman-is ad t-yawi ɣer ccreɛ. Yiwen wass, akken iqqim Ɛli zdat tewwurt taḥanut-is, ittḥebbir s terẓeg ɣef wayen i s-iḍran, ul-is yerkem s zzɛaf d lɣucc ɣef ilemẓi-nni i t-iḍelmen. Iqerreb-d ɣur-s yiwen uberrani. Ɛli isellem fell-as, isuter-as acu d ccɣel-is i t-id-iwwin ɣer taddart-agi n Budrar. Aberrani-nni ur t-iǧaweb ara bihenfi, lameɛna imuqel ɣur-s i kra n ddqiq, dɣa yenna-yas: "Ay gma, udem-ik iɣumm ṣṣbeḥ-agi, acu k-yuɣen ɛni mi teqqimeḍ akka-agi tzeɛfeḍ?" "Ah," i s-yenna Ɛli, "ur tefhimeḍ ara lhemm i d-yeɣlin fell-i." Dɣa yebda a s-iḥekku i uberrani-nni akken iruḥ ɣer Fransa, iǧǧa mmi-s n gma-s ad iɛass taḥanut. Akken diɣen i t-ixdeɛ, yerwel, iǧǧa ṭṭlaba tameqqrant. "Ḥeqq Rebbi," i d-yenna Ɛli, "mi ara t-afeɣ, ad awiɣ aqcic-nni ɣer ccreɛ." "Iyya ad teqqimeḍ," i s-yenna uberrani. "Sɛiɣ ayen ara k-ḥkuɣ." Ruḥen jmiɛ ad qeṣṣren deg yiṭij zdat tḥanut. Dɣa aberrani iḥka-yas i Ɛli ayen i s-iḍran, yenna-yas: "Mačči aṭas ayagi. Xedmeɣ ɣer yiwen n lemɛellem lɛali d aḥeqqi, yesɛa aṭas iqeddacen. Imi yella d bu nniya yesɛan laman aṭas, ḍelmeɣ-t, ukreɣ-as. Yeɛni, qeḍɛeɣ deg yiman-iw, ad s-rreɣ ayen i reḍleɣ sɣur-s, lameɛna uqbel ay zemreɣ i wayagi, lemɛellem ibɣa ad imḥesben d iqeddacen-is merra. Ibda iḥesseb, yufa-yi ttalaseɣ 20000. Ma d nekk ur zmireɣ ara ad s-t-rreɣ, alaxaṭer sxeṣreɣ irkul iṣurdiyen-nni ɣef tissit d lɛeb. Dɣa lemɛellem yumer ad yi-ṭṭfen, ad yi-zzenzen nekk d tmeṭṭut-iw d warraw-iw d ayen akk irkul sɛiɣ, iwakken ad tefru ṭṭlaba. Lliɣ di ccedda tameqqrant. Seǧǧdeɣ zdat-s, nniɣ-as: 'A Sidi, ḥun fell-i ɣef iǧal n warraw-iw. Ṣebber-iyi, ad ak-xellṣeɣ irkul.' Dɣa lemɛellem-iw yellan d aḥeqqi, iḥun fell-i, iserreḥ-iyi, ismeḥ-iyi ṭṭlaba." Ulamma ferḥeɣ swaswa, qqimeɣ xemmemeɣ ɣef wid iḍelmen nekk. Mmektiɣ-d yiwen n yirfiqen-iw yettalasen 100 idinaren. Ṭṭfeɣ-t deg texnaqt, nniɣ-as: 'Xelleṣ-iyi ayen i tettalaseḍ.' Arfiq-iw yeɣli zdat-i, yenna-yi-d s tteḥlil: 'Ṣebber-iyi ad k-xellṣeɣ.' Lameɛna ugiɣ ad ṣebreɣ, ruḥeɣ, rriɣ win-nni iḍelmen ɣer lḥebs, alma ixelleṣ-iyi ayen i yi-d-yettalas. Irfiqen-iw, mi ẓran ayen xedmeɣ, ruḥen ad s-ḥkun i lemɛellem-nneɣ ayen xedmeɣ. Dɣa yessiwel-iyi, yenna-yi-d: 'Ay aqeddac amcum, smeḥeɣ-ak irkul ṭṭlaba-k, ɛni ur ilaq ara ula d kečč ad tḥuneḍ ɣef yirfiqen-ik, am akken ḥuneɣ fell-ak?' Mi sliɣ i yimeslayen-is, ndmeɣ. Ṭalbeɣ-as lɛafu i lemɛellem-iw, ruḥeɣ imiren ɣer win-nni i ḍelmeɣ, win i yi-ttalasen, smeḥeɣ-as, imi yesmektay-d lemɛellem-iw akken Ṛebbi iɛafa-yi ṭṭalaba ay sɛiɣ ɣur-s. Ɣef wayagi i d-yelzem ad smeḥeɣ ula d wid i yi-iḍelmen." Mi yesla i wayagi, Ɛli yenneḥcam. Iḍ-nni ur yeṭṭis ara. Iqḍeɛ deg yiman-is axir-as ad yettu ayen iɛeddan, ad izzenz taḥanut-is, ad iruḥ ɣer Fransa tikkelt nniḍen, ad ixdem dinna anida ḥedd ur t-issin. Mi yewweḍ tikkelt nniḍen ɣer Fransa, Ɛli yekra taxxamt, yeffeɣ kul ass ad inadi lxedma. Lameɛna, akken i yella lḥal deg tmura n ddunit irkul, lxedma txuṣṣ. Ɛli mi yella d aberrani ḥeqren-t medden, dɣa deffir kra n wussan, xfan iṣurdiyen i d-yewwi si tmurt, yufa iman-is di lexṣaṣ ameqqran. Iceṭṭiḍen icergen, itett kan aɣrum aquran, ur yesɛi s wacu ara ixelleṣ lekra n texxamt-is. Deffir kra n lweqt yesɛa ṭṭlaba tameqqrant. Amek ara yexdem meskin? Uqbel i d-ittaxer si tmurt, Ɛli izenz axxam-is i yiwen ilemẓi yesɛan mazal amɣar n baba-s ɣur-s. Amɣar-nni yestufa ad iqqim s tul n wass ad iḥebbir ɣef lexbar i as-ttawin wid i d-ittuxalen si mebɛid. Yesla ɣef Ɛli akken ila di lmizirya deg Fransa bla lxedma, yesɛa ṭṭlaba tameqqrant, dɣa yenna-yas i mmi-s: "Ɛni ur tezmireḍ ara ad tzenzeḍ amur n wakal i wakken ara tceggɛeḍ iṣurdiyen-nni i Ɛli, swayes i yezmer ad ixelleṣ ṭṭlaba-ines?" Ilemẓi-nni ixdem akkenni, iceggeɛ-as i Ɛli lmanda iṣurdiyen, swayes ara ixelleṣ ṭṭlaba ad d-yuɣal ɣer tmurt. Ma d Ɛli, yugi ad t-iqbel, imi yesɛa nnif. Yerra-yas lǧawab i win i s-ixedmen lemzeyya, yenna-yas: "Ad sellkeɣ iman-iw xlaṣ. Ur ḥwaǧeɣ ara lemzeyya n ḥedd." Ilemẓi d baba-s ḥeznen, lameɛna acu ara xedmen? Ǧǧan Ɛli ad iḍebber f iman-is, ad yaf s wacu ara ixelleṣ ṭṭlaba iman-is. Ɛli meskin, ulamma yesɛa nnif, yesɛa diɣen anezgum ameqqran. Ur iṭṭis deg yiḍ, yuɣal iḍɛef imi ur itett ara, ittmenṭar s tul n wass deg izenqan n temdint. Yiwen wass, akken yuɣal ɣer texxamt-is, yufa lkaɣeḍ nniḍen i t-isfehmen ma ur ixelleṣ ara leɣrama, ddula ad t-tawi ɣer ccreɛ. Meskin! Yesɛa ayagi ṭṭlaba ɣef lekra n texxamt-is, tura rnan-as leɣrama, amek ara ixdem? Deg taswiɛt-nni, iẓra kra uxemmuǧ gar telwiḥin n lqaɛa n texxamt. Yufa yiwet telwiḥt tettengugu. Dɣa, imi ur yesɛi ara acu ara yexdem, yerfed-itt ad iẓer acu yellan seddaw-as. Ay d lɛaǧeb! Yufa dinna lḥila tamecṭuḥt n talaxt yeččuren d iṣurdiyen. "Lḥemdullah," i d-yenna, "Ṛebbi iḥun fell-i, tura zemreɣ ad xellṣeɣ ṭṭlaba-w d leɣrama, ad uɣaleɣ imiren ɣer tmurt imi ulac lxedma dagi." Ul-is yenṭeq s lefraḥ. Azekka-nni, iruḥ ɣer bab uxxam i wakken ad s-ixelleṣ ayen i as-yettalas i lekra. Lameɛna lemɛalem, mi yeẓra iṣurdiyen-nni, yenna-yas i Ɛli: "Ur zmireɣ ara ad qebleɣ iṣurdiyen-agi, diri-ten, ur ṣeḥḥan ara." Ɛli iḥzen, lameɛna yugi ad yettayes, yerra iman-is ɣer lbiru ad ixelleṣ leɣrama. Lameɛna ula d nutni ugin ad qeblen iṣurdiyen-nni. Ṭṭfen Ɛli, ḍeggren-t ɣer lḥebs. Acḥal yid-wen i yebdan aseggas-agi s ṭṭlaba? Mačči d yiwen tura i d-ittaɣen tamɛict-is s ukridi. Aṭas i t-ixedmen. S leɛqel ttafen iman-nsen s ṭṭlaba tameqqrant ur zmiren ara ad t-xellṣen. Nekni s wat ddunit nesɛa akk ṭṭlaba tameqqrant zdat Ṛebbi diɣen. Amek ara t-nxelleṣ? Ḥefḍet lmeɛna n lmital n yiḍ-agi, acu d lmeɛna-s? Ṛebbi ḥnin d ṛṛaḥim, ẓẓay ɣef wurfan, tɛum ɣur-s lǧuda. Ur aɣ-ixdem ara almendad n ssiyat-nneɣ, alaxaṭer annect ɛlayet igenwan ɣef lqaɛa, annect meqqret lǧuda-s ɣef wid i t-ittaggaden, lameɛna ur t-uklalen ara. Am akken ittḥunu baba-tsen ɣef arraw-is, i yettḥunu Sidi Ṛebbi ɣef wid i t-ittaggaden. Ḥessiset i yimeslayen n ttdekkir-agi i aɣ-yessefhamen annect-agi. Ad dekreɣ ɣef Sidi Ṛebbi, d netta i iḥunnen fell-i. Mi lliɣ beɛdeɣ fell-as, ur ssineɣ lmaḥibba-s, dɣa ittqellib-iyi. kul ass, lḥemdullah, amin. Dɣa ittqellib-ik kul ass, lḥemdullah, amin. Ifra akk ṭṭalaba, d netta i d-ifkan faddu, faddu-agi d ameqqran, yusa-d seg igenwan, ad t-yefk i win ibɣan, lḥemdullah, amin. Kunwi diɣen ma tebɣam, lḥemdullah, amin. Tecfam deg tamacahut i awen-ḥkiɣ dagi, illa yiwen ibɣan ad ixelleṣ ṭṭlaba n Ɛli fell-as, lameɛna netta yugi s nnif. Aytmaten d yessetma, Ṛebbi yellan deg igenwan, ulamma nesɛa akk ṭṭlaba tameqqrant zdat-s, iḥun fell-aɣ, ibɣa ad aɣ-iɛafu. S nniɛma-s iceggeɛ Lmasiḥ ad ifru ṭṭlaba-nni. Netta ifka idammen-is iṣfan d lefdi i wid akk ara t-iqeblen s wannuz, mebla nnif. Netta yellan mebla ddnub, yuɣal d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken nekkni, ma nettkel fell-as, ad nuɣal d lḥeqq Ṛebbi. Acḥal yid-wen ilan am Ɛli, yugin s nnif lemzeyya-agi n Ṛebbi? Acḥal yugin Lmasiḥ immut ad ken-ifdu, ad ixelleṣ ṭṭlaba ay tesɛam zdat Ṛebbi? Sidna Ɛisa d afdu, yekkes ddnub-iw, ɣef iman-is i d-iwwi lɛaquba n Sidi Ṛebbi, s lmut-is isellek-i, lḥemdullah, amin. Ibɣa ad ken-isellek irkulli, lḥemdullah, amin. Deg tamacahut-agi, Ɛli yufa s lefṛaḥ kra iṣurdiyen. Iḥseb yid-sen ad ixelleṣ ṭṭlaba-ines, mebla ma ittkel ɣef lemzeyya n wiyeḍ. Lameɛna yufa ur ṣeḥḥan, ur mɛinen iṣurdiyen-nni. Ittuḍegger ɣer lḥebs, ittwaɛaqeb. Ṛebbi ixebber-aɣ-d deg wawal-is belli iqreb-d ass n lḥisab. Llan wid itteklen ɣef lḥasanat-nsen d lejdud-nsen ad xellṣen ṭṭlaba-nsen, lameɛna ur sɛin ttḥeqqiq belli irkul leḥwayeǧ-agi ifennun ad ten-selken. Ṛebbi issefhem-aɣ-d deg wawal-is mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Mačči s idammen n umɛiz d igenduzen, lameɛna s idammen-is i d-yerbeḥ fell-aɣ Lmasiḥ lefdi n dayem, imi netta isqeddem iman-is mebla lɛib i Ṛebbi. Netta ilan d izimer Ṛebbi, immut ad ikkes ddnubat n wat ddunit irkul, ad ifru ṭṭlaba-nsen. Aytmaten d yessetma, d lḥaǧa yuɛren ad d-yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Qeblet lǧuda n Ṛebbi d lɛafu-ines. Qeblet Lmasiḥ i d-yusan ad ifru ṭṭlaba-nwen zdat Ṛebbi. Immut di ddunit-a Sidna Ɛisa, isban-d lmaḥibba Sidna Ɛisa, isabel iman-is, iwwi-tt lmut-is, i wid yumnen yis, tudert n dayem. Acu d bunadem iwakken ad t-id-ismekti Ṛebbi? Ma tebɣam ad tfehmem lǧawab, ktbet-iyi, sutret yiwet tektabt, isem-is s tefransist Qui sommes-nous? Ataya lɛelwan-nneɣ, Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret Qui sommes-nous? Yiwet tektabt s tefransist. Ccher-agi diɣen ad nceggeɛ leḥsab n wussan i useggas-agi ajdid i wid i aɣ-iketben. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset azekka tameddit i yiwet nnuba nniḍen s taqbaylit i wid ibɣan ad fehmen abrid n Lmasiḥ, iwakken ara t-tebɛen. Ḥassiset ɣef lweqt-agi am nnuba n yiḍ-agi. Lǧemɛa i d-iteddun, ḥessiset ɣef lweqt-agi nnuba Lexbar Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi.